Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшха, ди шыпхъуа, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ лъэмыжым дытеуву хэкум докӏуэ. Налшык къалэ Адыгэ Къэбэрдей драмэ театрым и актерым Хьэмырзэ Ахьмэд ди хьэщӏэщи, ари къыдэгъэблэгъэнущ иджыпсту. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Ахьмэд. Си макъыр нэсрэ? Хуит Нарт, дауэ фыщытхэ? Тхьэ къыпхуэхъу, куэду ди гуапэ хъуа, ныщхьэбэ зэман узэриӏэм хуэдэу ди нэтыным къыдэблэгъэу ди гуапэ хъуащ. Къыблагъэ дыдэрауэ сэлам гуапэкӏэ псоми зыхузогъазэ, ди къуэш лъапӏэхэ, ди шыпхъу дахэхэ. Адыгэбзэкӏэ дызэпсалъэу, адыгэпсэ тӏуту, дызэрыщӏу, куэдрэ-куэдрэ зыр зым и хьэщӏэн, гуфӏэгъуэкӏэ, гуапагъэкӏэ зэрыгъэгушхуэн Тхьэм дыздищӏхэ, фӏэхъус гуапэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Куэду ди гуапэщ. Ну, ди нэтыным еплъхэм жытӏэну дыхуейт, мы нэтыныр зэрыфщӏын хуэдэу ди нэтыным занщӏэу эфиркэ щыдогъэкӏуэкӏ ди Facebook напэдзэми. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэм упщӏэ фиӏэми, ди хьэщӏэм къэфтхым дей, фи упщӏэхэр псори Тхьэм жиӏэмэ деплъынщ. Ди гуапэу упщӏэхэм жэуап естыну. Тхьэм жиӏэмэ, аращ ди щыгугъэри. Ара, ауэ япэрейуэ къэтщӏэну дыхуейт уи биографием теухуауэ. Къыджепӏэтэмэ, унагъуэкӏэ дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ, псори къыджепӏэтэмэ ди гуапэ хъунт, Ахьмэд. Адыгэ къуажэ Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ жыхуэтӏэм, иджыпсту Зеикъуэкӏэ йоджэ, абы сыкъыщалъхуащ. Минрэ щибгъурэ блыщӏ гъэм, бжьыхьэ мазэм, и пщыкӏублым сыкъалъхуащ. Адыгэ унагъуэ, Хьэмырзэ Сэрэбийрэ си адэм, Хьэмырзэ Фатӏимэтрэ срабынщ, дэ зэкъуэшищрэ зэшыпхъуитӏрэ дохъу. Си адэ-си анэм бынитху лъэ быдэкӏэ гъащӏэм дытрагъэувауэ, дапӏауэ, гъэсэныгъэ къытхалъхьауэ, сэбэпынагъ пылъу дыпсэуну мис абы дыхураджэ, нобэр къыздэсым ди нэхъыжьхэр тхуэузыншэщ, зэкъуэшищрэ зэшыпхъуитӏрэ дохъу, ди адэ-анэр тхуэузыншэщ, тхуэпсэущ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Акӏэ. Тхьэм гъащӏэ куэд итэ псоми Тхьэм жиӏэ. Аразы къыпхухъу. Акӏэ биографием моуэ кӏэщӏу срикӏуэнщи, сыкъыщалъхуа къуажэм дэт курыт еджапӏэр къэзухащ. Курыт еджапӏэр зэфӏэкӏа иужькӏэ дзэм къулыкъу сщӏа илъэситӏкӏэ. Дзэм къулыкъур къэзухщ, сыкъэкӏуэжри, моуэ щӏалэ балигъ хъуауэ пӏэрэ жыхуиӏэм хуэдэу мы си ӏэщӏагъэм сыхуеджэну сыщӏэтӏысхьащ. Си ӏэщӏагъэм сыхуеджащ, си ӏэщӏагъэм сызэрыхуеджэ, ӏэщӏагъэ зэрысхуэхъурэ сролажьэ. Илъэс тӏощӏрэ тхум щӏигъуауэ артист ӏэщӏагъэм срилажьэу, си ӏэпэгъуу, сфӏэфӏу, си гур, си псэр хэслъхьауэ мис ауэдэу сыкъокӏуэкӏ. Фӏы дыдэщ, упсэу. Ар ди гуапэщ къэтщӏар. Нтӏэ, апхуэдэ упщӏэ сиӏэт, къыжыпӏауэ щытыт, ауэ еджапӏэм къыщыухуам нэужь, Кавказ Ищхъэрэ драмэ гъуазджэм институтым ущеджащ. Ар сыт гъэм, сытым, сыт ӏэщӏагъэ къыбухуам къыджыпӏэмэ? Бгъущӏрэ тхум сыщӏэтӏысхьэри, бгъущӏрэ бгъу гъэм къэзуха. А гъэ дыдэм, а мазэ дыдэм еджапӏэ къызэрызухыу Адыгэ драмтеатрым лэжьакӏуэ сыкӏуащ. Сфӏэфӏу сыкӏуащ, лэжьэгъу схуэхъуахэм срагъэблэгъа, пщӏэ къысхуащӏу, лэжьыгъэм сыпэрыхьэмэ, мо яфӏэфӏу мис ауэдэу срагъэблэгъа. Ауэ мис мыри жыӏыпхъэщ, лэжьапӏэ, еджапӏэр къэзмыух щӏыкӏэ, япэ илъэсым щыщӏэдзауэ радиокӏэ, телевидениекӏэ лъэпкъ хуэлэжьэным пасэу сыпэрыхьат. Ар зи фӏыгъэр сэ си ныбжьыр илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ, дзэм къулыкъури къэзухри, мис ауэдэу балигъыу щӏэздзат еджэнми, еджапӏэ сызэрыщӏэсым хуэдэу, Лэжьыгъэхэр дзыхь къысхуащӏу, си пщэ къыдалъхьэу, мис ауэдэу пасэу щӏэздза. 92 гъэ лъандэрэ мы си ӏэщӏагъэм сыхэтщ. Дыдэщ. Тӏэ, жыпӏам хуэдэу, уэ журналист хуэдэу улэжьащ, ара, радио, телевидениеми, ара? Нэтынхэм срагъэблагъэурэ, хъыбар сыкъеджэу, усэ сыкъеджэу, уэршэрэгъу сыхъуу, мис ауэдэу телевидением срагъэблагъэурэ, хьэщӏэ жыхуиӏэм хуэдэу, мис ныщхьэбэ сызэревгъэблэгъам хуэдэу, телемосту щымытми, нэтынхэр ягъэхьэзыру, итӏанэ лъэпкъым къигъэсэбэпын, лъэпкъым къыхуэщхьэпэн щхьэкӏэ таурыхъ ирехъу, синема жыдоӏэ, кино, мис ауэдэ ирехъу. Абыхэм макъ щӏэтлъхьэми, мис ахэр архивым къызэрыхэнэным теухуауэ, сытым деи театрым нэмыщӏкӏэ мис а лэжьыгъэри зэгъусэу здэсхьурэ дыкъокӏуэкӏ. Хъарзынэ, фӏы дыдэт. Мом хуэдэу упщӏэ сиӏэт, ауэ уэ жыпӏа къыщӏэкӏынщ иджыпсту уэ еджапӏэм и нэужь, мо институтым къыбухам и нэужь, занщӏэу мы ӏуэхум яни лэжьу щӏэбдза? Нтӏэ. Актер. Нтӏэ, актеру занщӏэу. Дэ еджапӏэ дыщыщӏэсым щыгъуэ театрым и лэжьакӏуэ нэхъыжьхэр, театрым и унафэщӏхэр, еджапӏэм накӏуэурэ экзамен щыттым дей къыдэплъхэр. Ди еджэныгъэм теухуауэ ехъулӏэныгъэ диӏэми, дыпэлъэщми, къэкӏуэныр ныбжьыщӏэра зызейр, щӏалэгъуалэра зызейр, мыхэр еджа хъурэ, ӏэщӏагъэм фӏыуэ зыхуагъэхьэзыррэ жаӏэурэ накӏуэурэ къыдэплът. Япэ махуэм щыщӏэдзауэ, итӏанэ дэ дезыгъэджари театрым и лэжьакӏуэт, илъэс куэд щӏауэ театрым щылажьэу, мис ауэдэу дэ ди егъэджакӏуэхэр театрым щылажьэти, дызэреджэм кӏэлъыплъурэ щытащ. Абы ипкъ иткӏэ сэ еджапӏэр къыщызухым щыгъуэ лэжьапӏэ занщӏэу сыкъызэращтэнур, коллективым сызэрызыхашэнур, сэр хуэдэ джэгуакӏуэ адыгэ утыкур хуэныкъуэу сызэрагъэблагъэр сщӏэуэ еджэныр къэзуха. Аращи, сэ а еджапӏэр къызэрызухыу, диплом жыхуаӏэр къызэрысӏэрыхьэжу занщӏэу театрым лэжьапӏэ сагъэува. Хъарзынэ, фӏы дыдэт. Моуэ апхуэдэ упщӏэ сиӏэт, мы ӏэщӏагъэр, актер ӏэщӏагъэм дауэ къыхэпха зэрыхъуар? Сыт хуэдэ... Актер ӏэщӏагъэр, дауикӏ, а упщӏэр куэдрэ срохьэлӏэ. Мы ӏэщӏагъэр хьэ къыхэпха? Псом хуэмыдэжу дэ ди лъэныкъуэкӏэ ди щӏалэгъуалэхэр щӏоупщӏэ. Артисту еджэну хуейхэр цӏыкӏуу абы йохъуапсэ, цӏыкӏуу ӏэщӏагъэм зыгуэрурэ зыпащӏэ, уэ щӏалэ балигъ ухъуауэ, дзэм къулыкъу щыпщӏэу укъэкӏуэжауэ щӏалэ балигъыу дауэ зыпыпщӏа, жари куэдым ягъэщӏагъуэ. Ауэ сэ мы ӏэщӏагъэр акъылкӏи къыхэсхащ. Гукӏэ къызэрыхэсхам хуэдабзэу акъылкӏэ къыхэсхащ. Абы къизгъэкӏыр мы дэ дыщыпсэу къэралышхуэм гъущӏ гъэхэм и пэщӏэдзэм щыщӏэдзауэ зэхъуэкӏыныгъэшхуэхэр къыщекӏуэкӏа. Ар хамэ къэралым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм ауэдэу ямыщӏэнри хэлъщ, ауэ мы къэралым къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэхэм теухуауэ дэр хуэдэ лъэпкъ мащӏэхэр ди щхьэ демыгугъэжмэ, ди культурэр дымыхъумэжмэ, ди бзэр дымыхъумэжмэ, дэ ди адыгагъэмрэ ди адыгэ дуней еплъыкӏэмрэ хъума хъун щхьэкӏэ, дэ езыр зыхуэсакъыжу дыщымытмэ, дызэрыхэпшэхъуэжыным сегупсыст, абы сигъэпӏейтейт. Абы уегупсыс защӏэкӏэ гъащӏэри акӏэ ипэкӏэ кӏуэтэнукъым. Мы сэ си гупсысэ, мы сэ сызыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэхэр дауэ дунеягъэм гъуэгу щигъуэта хъуну, си лъэпкъэгъу мащӏэм, си адыгэ лъэпкъ мащӏэм, фӏыуэ слъагъу си лъэпкъым сыткӏэ захуэзгъэза хъуну? Фӏымрэ ӏеймрэ утепсэлъыхьыну, фӏымрэ ӏеймрэ цӏыхур хуебджэн щхьэкӏэ, абы хуэфащэ ӏэщӏагъэу ӏэщӏагъэу щыӏэу хъуамкӏэ фӏы къэблэжьыну ухуитщ, ауэ цӏыхум фӏымрэ ӏеймрэ зыхэгъэщхьэхукӏауэ цӏыхур зыгуэрым хуебджэну хуитыныгъэ къозыт ӏэщӏагъэхэр куэд дыдэ хъууэ схужыӏэнукъым. Ауэ мис абыхэм щыщщ артист ӏэщӏагъэр. Мы ӏэщӏагъэр къыхэсхмэ, сценэм сытету, роль згъэзащӏэмкӏэ, адыгэ утыку сихьэмэ, си гупсысэмкӏэ, си дуней еплъыкӏэмкӏэ, мис ауэдурэ лъэпкъым зыхуэзгъэзэфыну, лъэпкъым и гум илъыр сэ къэсщӏэфыну, сэ си гум илъыр лъэпкъым жесӏэфыну, мы ӏэщӏагъэр мис ауэдэу акъылкӏэ къыхэсха, акъылкӏэ стригъэгушхуа. Гукӏи сфӏэфӏт ӏэщӏагъэр, ауэ сэ жызоӏэри, къызэхъулӏэнми къызэмыхъулӏэнми сымыщӏэу, сытегушхуэ сыщӏэтӏысхьэри, ехъулӏэныгъэ гуэр мы ӏэщӏагъэм теухуауэ япэ махуэм щыщӏэдзауэ сытезыгъэгушхуэн фӏыгъуэ гуэрхэр къылъыкъуэкӏыурэ, сэри къызыкъуэсхурэ, мис ауэдурэ еджапӏэр къэзухащ. Сэ си ӏэщӏагъэр мис ауэдэ щӏыкӏэкӏэ къызэрыхэсхар. Ар гурыӏуэгъуэщ. Ари фӏы дыдэщ, нтӏэ, псори ар адыгэбзэи культурэри хэплъхьэу ар ӏэщӏагъэ дахэщ, Тхьэ зыхуэхъу. Мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт, сыт хуэдэ хэлӏыфӏыхьыныгъэ къыхэпхар уиӏар мы ӏэщӏагъэр къыхэпхыным щхьэкӏэ? Мы ӏэщӏагъэр хэпхын щхьэкӏэ куэд мэхъу ар. Япэ дыдэрауэ, дэ езым ди анэдэлъхубзэр пӏурылъын хуейщ, уи бзэм фӏыуэ урипсэлъэфу щытын хуейщ. Абы нэмыщӏкӏэ ӏэщӏагъэ мы театральнэ искусствэ жыхуэтӏэм абы епха ӏэщӏагъэр къохъулӏэн щхьэкӏэ, абы епха лъэныкъуэ куэдкӏэ къафэ ирехъу, уэрэдым и гъэпсыкӏэ ирехъу, уи ӏэпкълъэпкъыр зэрыбгъэджэгуным ирехъу, уи нэкӏур зэрыбгъэджэгуным ирехъу, образ жыхуэтӏэ нэгъуэщӏ цӏыхум и гъащӏэ ӏыхьэ къэбгъэщӏэнур ар уи фӏэщ хъун щхьэкӏэ, а цӏыхум и гъащӏэ ӏыхьэ къызыхуэгупсысыжыфу, биографие жыхуэтӏэм хуэдэу, уэ бгъэзэщӏэну, уэ узэрыджэгуну лӏыхъужьым и гъащӏэ ӏыхьэ къыпхуэгупсысу, мис ар зэпкърыхауэ бгъэдыхьэфу щытын хуейщ. Аращи, мы ӏэщӏагъэр къыхэпхын щхьэкӏэ моуэ абы епхахэр куэд мэхъу. Зы псалъэухакӏи, зы жыӏэгъуэкӏи, зы ӏуэтэгъуэкӏи пхужымыӏэнри хэлъщ, ауэ мы дэ ди ӏэщӏагъэр пщӏэрэ, моуэ дунейм и дахагъэр, псалъэм папщӏэ, мис модэ щапхъэ къэсхьынщи, зы махуэ пщэдджыжьым щыщӏэдзауэ, дыгъэр къыщыкъуэкӏым щыщӏэдзауэ, махуэм дахагъэу щыӏэу хъуар къыдэушурэ уокӏуэ. Мис а дахэхэр плъагъурэ. Мис абы ещхьу мы ӏэщӏагъэм ущыхуеджэм дей, мы ӏэщӏагъэм епха дахагъэхэр къыдэушурэ уеджэхукӏэ, мис ауэдэу, къыдэушу, къыдэгъуэгурыкӏуэрэ, мис ауэдурэ узыӏэпишрэ урокӏуэ. Дахэщ, дахэу жыпӏащ, нтӏэ. Мо, Ахьмэд, уэ иджыпсту Щоджэнцӏыкӏу Алий фӏаща адыгэ лъэпкъ драмэ театрым улэжьакӏуэщ, уактерщ. Нтӏэ. Илъэс дапщэ хъуа мы ӏуэхур зэрыщӏэбдзар къыджепӏэтэмэ? Лэжьэныр зэрыщӏэздзэри, хьэмэрэ Хьэуэ, щӏэупщӏар? Щоджэнцӏыкӏу, Щоджэнцӏыкӏу адыгэ театрым А, Щоджэнцӏыкӏу Алий цӏэ зезыхьэ адыгэ театрыр минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэ лъандэрэ дунейм тетщ. Мис абы лъандэрэ нэхъыжь дыдэ, зауэм хэтауэ, зауэм и гуащӏэ зылъэгъуауэ нэхъыжь дыдэ театр ӏэщӏагъэм хуеджа театр зыухуахэм щыщӏэдзауэ нобэр къыздэсым Зы лӏэужьым нэгъуэщӏ лӏэужь иужь къиувурэ, мис ауэдурэ долажьэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Мис. Нтӏэ, ар театрым и щӏэдзапӏэм дей, мыстым Нтӏэ. и деж, Театр дыхьэпӏэм Щоджэнцӏыкӏу дей, дыхьэпӏэм театрым дей. зи цӏэр зэрихьэ Щоджэнцӏыкӏу Алий и памятник жыдоӏэ. И Нтӏэ. тхыпхъэр мис мыуэду тетщ. И щӏыхьу ящӏауэ апхуэдэу тетщ. Нтӏэ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ зы видео кӏэщӏу деплъынщи, къэдгъэзэжынщ абы иужь. Си гуапэ. Фыкъысхуеплъыт кхъыӏэ мыбы. И нэхэр нэпӏытӏщ, и ӏупэхэр фопӏытӏщ. Ярэби, сыту фӏыт апхуэдэу къызэрыщӏэкӏар. Сызышэри дахэрэ сыздишэри, а сыздэпшэнум зэкӏэ и гугъу думыгъэщӏ, кхъыӏэ, Гуащэпэж. Дыхущӏыхьэнщ, моуэ-щэ. Мы си дуней нэпцӏ инвентаризацэр зэфӏэкӏрэ уэрэ сэрэ зы дыхъумэ, дыхъуа пэлъытэуи си гугъэщ. Жьыгъэм дызыщыхуигъэфэщакӏэ, абы джэгу хэлъыжкъым. Ауэ щыхъукӏэ, пэшэгъу пщӏы сэ сызищӏысымрэ сызыщӏэгупсысымрэ уэри къысхущӏэдэӏу. Хэт ищӏэрэ иужькӏэ сыкъэбгъэпцӏащ, уэслъагъулӏар уэзгъуэтылӏэжакъым жумыӏэжын щхьэкӏэ. Къыщӏэддзэрэ? Къэдаӏуэ-тӏэ, уи пащхьэ нызолъхьэ. Япэрауэ, сыкъыщалъхуа зэманыр. Абы и пэжыпӏэр къызжепӏэфамэ, уи фӏэщ зэрыхъун, си псэм щӏыгъуу си адрей псомкӏи сыныпхуэупсэнтэкӏэ, Гуащэпэж. Ауэ ӏуэхушхуэракъэ, ар зыщӏэу зы цӏыху нобэр къыздэсым мы щӏыгум къытезгъуэтакъым. Уэри сщымыуэмэ, псэр щаӏахыж уахътым фӏэкӏа къыщыдат гъэми махуэми зыри хэпщӏыкӏкъым. Сэ хэсщӏыкӏращи, зипкъ сыкъикӏахэм жаӏэу зэрызэхэсхамкӏэ ар къыщыхъуар, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, мы уэ укъызытекӏухьа си псэ гупыкӏыгъуей тӏэкӏур тыгъэ къыщысхуащӏар 1792 гъэращ. А гъэм зы адыгэ къуажэ дахэ цӏыкӏу гуэрым апхуэдэ къызэрыхъуар иту къуажэ псо тхылъ гуэр щыӏауэ жаӏэ, шкӏэ къалъхуми, цӏыху къалъхуми иратхэу. Ауэ хьэблэ щӏалэм тщагъагърэ жызыӏа пасэрей хъыджэбзыжьым ещхьу, дунейпсо империализмэм тхылъыпӏэ къытщӏигъахъуэ мыгъуэрэт абы щыгъуэ дэ. Псом. Нтӏэми, апхуэдэу пычыгъуэ тлъэгъуащ. Ахьмэд иджыпсту ди гуапэу къэдгъэзэжынщ уи дей. Ауэ япэ гыщӏэ жытӏэн хуейт, мы нэтыныр занщӏэу эфиркӏэ щыдогъэкӏуэкӏ. Упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ иджыри зэ жытӏэжынщ, фыкъэфтхын дей. Уи жэуапхэр къыдэжынщ, ди хьэщӏэ лъапӏэр. Нтӏэ, Ахьмэд, уи декӏэ къэдгъэзэжынщ. Мы архивым щыщ ар къыхэтхащ. Ауэ абым мо макъамэ, яни псалъэ дахэхэр жыбоӏэ уэ дахэу усэхэм ӏутӏыж Борис и усэхэм ящыщ апхуэдэу зэрыпщӏам. Ар уи ӏэщӏагъэм щытщ. Ари дахэщ, Тхьэр къыпхуэхъу жытӏэнщ. Упсэу. Нтӏэ, абым теухуауэ мо къэтщӏэну тхуейт япэу. Мыслъым театрым къэдгъэзэжынмэ, нтӏанэ адэкӏэ деплъынщ. Мо театрым и таурыхъыр къыджепӏащ. Ауэ сыт хуэдэ спектаклхэм, спектаклхэр щекӏуэкӏрэ мы театрым жыпӏэмэ, гуапэт. Иджыпсту, иджыпстурей зэманкӏэ къапщтэмэ, адыгэ театрым спектакль тӏощӏым щӏигъу доджэгу. Иджы а спектаклхэр гушыӏэ хэтщ, узыгъэгупсысэ хэтщ, хамэ къэрал драматургым ятха хэтщ, адыгэ драматургым ятха хэтщ, мы къэралым щыпсэухэм ятха хэтщ. Аращи, спектакль куэд, спектакль зэмылӏэужьыгъуэ куэд диӏэщ. Иджыпсту мис мы пычыгъуэ дызэплъамрэ уи упщӏэмрэ тӏэкӏунитӏэ зыпысщӏэну сыхуейщ. ӏутӏыж Борис адыгэ тхакӏуэшхуэ, драматург, сурэтыщӏ. Жазым сурэтхэр къыхэзыщӏыкӏ чеканкэ жыдоӏэ. Мис ауэдэ цӏыху щэджащэшхуэ, лъэпкъым диӏа цӏыху щэджащэшхуэм и ӏэдакъэщӏэкӏ адыгэ театрым сытым дей щагъэуврэ къокӏуэкӏ. Нобэр къыздэсми, Борис къытхэмытыжу щытми, и ӏэдакъэщӏэкӏыр театрым щопсэу. Ди гум илъщ ӏутӏыж Борис итха лэжьыгъэхэр адыгэ театрым спектаклу щагъэувауэ, щыдгъэувауэ дыджэгуу нобэр къыздэсми къокӏуэкӏ. Аращи, спектакль дапщэ жыпӏэрэ утепсэлъыхьмэ, зырызыххэу куэдым и цӏэ къыпхуиӏуэнущ, ауэ театр щыхъукӏэ, театрым дэтхэнэ театраплъэри арэзы зэрыпщӏыфын спектакль гъэувауэ диӏэщ. Мы иджыпсту дызэплъа пычыгъуэмкӏэ Борис сэ езым дунеягъэкӏэ дызэрыцӏыхуу щытащ. Сэ мы ӏэщӏагъэм сыхуеджэн щӏэздзауэ, Борис цӏыху щэджащэшхуэр, ущиякӏуэшхуэр, дызрихьэлӏэмэ, уэршэрэгъу дыкъищӏу, езым и дуней еплъыкӏэ къытхуиӏуатэу, мы ӏэщӏагъэм епха хъугъуэфӏыгъуэ псори зищӏысыр къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ уэршэрэгъу дищӏу, и дзыхь къыдигъэзу мис ауэдэу дызэрыцӏыхуу дыкъекӏуэкӏа. Аращи, мис иджысту сыкъызэджа пычыгъуэр ӏутӏыж Борис иужьрей махуэхэр, иужьрей тхьэмахуэхэр жыпӏэмэ ущымыуэну сымаджэщым щӏэлъу, ӏэрытхыу итхауэ Борис дунейм ехыжа иужькӏэ дунейм къытехьауэращ мыр. Гуащэпэж фӏища, Гуащэпэжкӏэ псэхэхым зыхуигъазэу, дэтхэнэ зы цӏыхум и псэукӏэми езырэ зы чэзу гуэр къэсу щытмэ, и гъащӏэ ӏыхьэм ириплъэжу къыщӏэкӏынщ. ӏутӏыж Борис езым и гъащӏэ гъуэгу зыхурикӏуам, зрикӏуам, гъащӏэ гъуэгум зрихьэлӏахэм псори къызэщӏиубыдэу и гъащӏэм мо Псори къызэщӏикъуэу и гъащӏэм кӏэщӏу мис ауэдэу къытепсэлъыхьыжа, псэхэхым зыхуигъазэ хуэдэу мис ауэдэу къытепсэлъыхьыжа. Борис теухуауэ нэтын ягъэхьэзырыну мис модэ роль, мис модэ ӏуэхугъуэкӏэ дыпхуэныкъуэщ, укъыддэӏэпыкъун щыжаӏэм щыгъуэ, сфӏэфӏу, сщӏэр сфӏэмащӏэу, мо лӏы ӏущым и ӏэдакъэщӏэкӏ иджыри зэ сызэрылъэӏэсыным сыщыгуфӏыкӏыу, дунеягъэкӏэ езыр сцӏыхуу зэрыщытар нэхъри си гум хуабэу илъу, си гум ӏэфӏу илъу, абы и лъэужь дунейм къытенэн щхьэкӏэ, мылъку мыкӏуэдыжын лъэпкъым ухуэзыгъэна цӏыхум и цӏэ дунейм къытенэн щхьэкӏэ сфӏэфӏу мис а лэжьыгъэм сыхэта. Нтӏэ, Борис Утыж, Утыж Борис и лэжьыгъэр дахэу къэнэжащ, ари джэнэт ӏыхьлы ищӏ Тхьэм жиӏэм. Ар ди культурэм хэтщ, нтӏэ, узэрыжыпӏам хуэдэу, Тхьэ къыпхухъу. Уэри Борис итхахэм мо ди утыкум хэплъхьэу, ари фӏы дыдэщ, Тхьэ къыпхухъу жытӏэнщ. Упсэу. Дыкӏэ сыноупщӏын сыхуейт Къэбэрдей театрым и драмэм. Драмэ спектакль жыпӏащ уэ, драмэу комедии хэтщ, араӏэ мы нэтыным мис жан. Нтӏэ. Нэгъуэщӏ жанрхэри ищӏэрэ мис спектаклу. Нтӏэ, нтӏэ. Ари псори адыгэбзэщ, хьэмэрэ нэгъуэщӏыбзи Ар хыхьэу псори щыт. адыгэбзэщ. Нтӏэ. Адыгэбзэкӏэщ. Адыгэ театр адыгэбзэкӏэ допсалъэ. Адыгэбзэ къызыгурымыӏуэхэм щхьэкӏэ щӏалэгъуалэхэм, мис Мэзкуу щеджэу къэкӏуэжа ди актер ныбжьыщӏэхэм урысыбзэкӏэ къагъэлъагъуэу зы спектакль диӏэщ-тӏэ. Иджы дэ ди республикэр къапщтэмэ, ди къалэр къапщтэу щытмэ, лъэпкъ зэмылӏэужьыгъуэ куэд щопсэу. Аращи, театрым бзэр зэрызэрадзэкӏ, уи тхьэкӏумэм иралъхьэу бзэр зэдзэкӏауэ узэредаӏуи щыӏэщ, ауэ апхуэдэу мыхъуу занщӏэу театраплъэм жыпӏэр къыгурыӏуэу, жыпӏэр зыхихыу, мис ауэдэу нэхъ тыншу къагурыӏуэн щхьэкӏэ спектакль Москва, Мэзкуу щеджа щӏалэгъуалэм къыздашэжауэ спектакль хъарзынэ, Ханума жери спектаклыр театрым къыщагъэлъагъуэ, нобэр къыздэсми къыщагъэлъагъуэ, цӏыхум яфӏэфӏщ, яфӏэфӏ къудей мыхъуу, зэдзэкӏа мыхъуу занщӏэу мы бзэр псоми къызэрыгурыӏуэ бзэкӏэ, мис ар комедие жыхуиӏэм хуэдэщ. Моуэ цӏыхур икӏи игъэгупсысу, икӏи тригъэу, икӏи игъэгушхуэу мис ауэдэщи, зэдзэкӏакӏуэм къыджиӏэр щынэсыныр дапщэщу пӏэрэ жаӏэу емыжьэу занщӏэу псоми къагурыӏуэ бзэкӏэ зэрыджэгури мис ауэдэу яфӏэфӏу йоплъ. Хъарзынэщ, нтӏэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, иджыпсту уэкътым, технологие уэкътыщ, ара, телевизорым, телевизорри, кинотеатрри, интернетри. Ар Нтӏэ. театрым щӏыпӏэр иригъэхуа, иригъэхуауэ щыту пӏэрэ? Ихуауэ щыту пӏэрэ абы театр ӏуэхум? Иджыри зэ щӏэупщӏэжыт Нарт. Мо иджыпсту тӏэкӏу зэпыу. Зэпыуда. Нтӏэ, жысӏэнутэр театрым и щӏыпӏэр иригъэухуа щыту пӏэрэ мыхэр мы технологием, интернетми, телевизорми, кинотеатрами? Театрыр театр Цӏыхухэр нэхъ гугъу къакӏуэлъу. ехьрэ? Мис цӏыхухэр Театрыр нэхъ гугъу иригъэхьрэ жыпӏэура? Хьэуэ, араӏым, يعني гугъу ярихьыну, ауэ мис театрыр и щӏыпӏэр тӏэкӏу ну А, и увыпӏэр. И увыпӏэр, нтӏэ. Нтӏэ, театрым и увыпӏэр плъагъурэ? Нобэрей технологиер театрым тӏэкӏу къебэкӏыу пӏэрэ жыпӏэмэ ущыуэнукъым. Ауэ театрыр дауэдэщӏыкӏыу зэманым зимыхъуэжу щытми, театрым и мыхьэнэр хъума хъун щхьэкӏэ, абы щылажьэ дэтхэнэ зыми ди гуащӏэ демыблэжу дыхэтщ. Иджы зэманым зихъуэж щхьэкӏэ театрыр хъумэн хуейщ щӏыжысӏэр сыт? Мы дунейм лъэпкъ хъуауэ, илъэс мин бжыгъэ къэзыгъэщӏауэ, къэралышхуэ хъуауэ дунейм лъэпкъыу тету хъуам, мис модэ зы жыӏэкӏэ я гупсысэр зэтохуэ. Лъэпкъыр къэпцӏыхуну ухуеймэ, кӏуэи и театрым еплъ, жеӏэ. Лъэпкъым и псэукӏэр и театрым укӏуэу щытмэ щыболъагъу. Аращи, гъащӏэм и зэхъуэкӏыныгъэм зыдебгъэхьэхыу е иджысту гугъу хъуащ жыпӏэу театр ӏэщӏагъэр ӏэщӏыб пщӏы хъунукъым. Театрым и увыпӏэр лъагэщ. Театрым и увыпӏэ лъагэр хъума хъун щхьэкӏэ, цӏыкӏуи ини нэхъыжьи нэхъыщӏи зыри и псэ емыблэжу. Псоми, псоми яхузэфӏэкӏыр ящӏу театрым телажьэу щытын хуей. Театр нэгъуэщӏ щӏыкӏэкӏэ пхуэхъумэнукъым. И увыпӏэкӏэ мы технологием теухуауэ нэхъ гугъу хъуа жыпӏэу щытмэ, гугъущ. Абы шэч лъэпкъ хэлъкъым. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Мо цӏыхухэр якӏуэлӏа, театрым къакӏуэхэрэ, якӏуэлӏэхэрэ? Нтӏэ. Цӏыхум яфӏэфӏу театрым къокӏуалӏэ. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ, мис мы псори лъэпкъар гугъу зыдехьа мы илъэс едгъэжьэжам тӏэкӏу дытепсэлъыхьынщ. 90 гъэ мы едгъэжьэжар дуней псор мис мы пандемие жыхуиӏэм теухуауэ гугъу ехьащ. Я лэжьыгъэр къагъэувыӏэн хуей хъуащ, сэ сщӏэрэ, цӏыху зыкӏэлъамыгъакӏуэ хъуащ. Театрым цӏыху къэмыкӏуэу щытым, театр нэщӏ хъууэ щытмэ, театрым и ӏуэхур нэхъ гугъу мэхъу. Цӏыху къакӏуэу, спектакль кӏэщӏ-кӏэщӏу дыджэгуу, сытым деи ди театраплъэхэм театрым куэду къыщӏыхьу, театрым дыщызэхуэзэу, дыщызэӏущӏэу къекӏуэкӏыурэ, мо цӏыху зыкӏэлъымыкӏуэ ящӏам теухуауэ абы и гугъуехь гуэри къытлъэӏэсащ. Ауэ абы щхьэкӏэ театрым ди лэжьыгъэр къэдгъэувыӏакъым. Илъэс едгъэжьэжам къриубыдэу спектаклиплӏ адыгэ театрым щыдгъэуващ. Аращи, театрыр фӏыуэ зылъагъум, театрым и мыхьэнэ къызыгурыӏуэхэм театр кӏуэныр тӏэкӏу мащӏэ хъуами зыпагъэукъым. Ауэ мис мы гъэ дызытекӏам и гугъуехьхэр хуэм цӏыкӏуурэ зытетхыжынщ, дызэрыщытам хуэдэу, хуиту дызэкӏэлъыкӏуэу, ди лъэпкъ дахэм, ди лъэпкъ уардэм я пащхьэ кӏэщӏ-кӏэщӏурэ зыкъыщыдгъэлъагъуэу, езыхэри яфӏэфӏу къыткӏэлъыкӏуэу дызэрыщытам дытеувэжыну долажьэ. Абы теухуауэ щӏапхъэ зыри къэдгъанэкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ари фӏыщ. Мо жаӏэ зэпыт театрым и гугъапӏэр лъэщу щыт. Иджыри апхуэдэу щыту пӏэрэ? Уэ апхуэдэу жыпӏащ, ауэ иджыри нэхъ кууэ жыпӏэтэмэ. Театрым и гугъапӏэр лъагэ дыдэу щымыту хъунукъым. Театрым и зэфӏэкӏымрэ театрым и мыхьэнэмри лъагэ дыдэу щымыту хъунукъым. Иджы театрым теухуауэ мис мыр жыӏыпхъэщ. Мы дунейм культурэ теухуауэ дыпсалъэу щытмэ, искусствэм лӏэужьыгъуэ куэд мэхъу, къафэ жыпӏынщ, уэрэд жыпӏынщ, сурэт зыщӏ жыпӏынщ, зыкъэзыгъэлъагъуэ жыпӏынщ. Ауэ театр, театральнэ искусствэ, театрым и искусствэ жыхуэтӏэм, мис ауэдэ искусствэмкӏэ зыдгъазэу щытмэ, гъэзапӏэу щыӏэу лъэпкъар, къудамэу щыӏэу хъуар театрым деж щызрехьэлӏэ. Спектаклым уэрэд щыжыпӏынри къыхохуэ. Театрым спектакль ущыджэгум укъыщыфэнри къыхохуэ. Абы бзэр бгъэшэрыуэн хуейщ, абы уджэгун хуейщ. Уэ зи ӏуэху къэпӏуатэ лӏыхъужьым и дуней тетыкӏэр къоплъым и фӏэщ пхуэщӏу щытын хуейщ. Аращи, театрым и мыхьэнэмрэ театрым и къарумрэ лъагэ дыдэу, увыпӏэ лъагэ дыдэ имыӏэу хъунукъым. Мис ауэдиз искусствэ къуэпс къудамэ щызэхуэхьэса театральнэ искусствэр лъагэу щымыту хъунукъым. Пэжщ. Ахьмэд, мо сыт хуэдэ спектаклхэм ухэтар? Сэ спектакль куэдым сыхэтщ. Иджыпсту къатщтэмэ, псалъэм папщӏэ, мис иджыпсту сурэт къыкъуэщам мис мы гушыӏэ спектакль мырэ хуабжьу, хуабжьу цӏыхум сэ загъэпсэхуну, гушыӏэ теухуауэ я псэм зригъэпсэхуу мис ауэдэ Унэидзыхьэ жыхуиӏэ спектаклым. Мыкӏэ комедие нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм щатхауэ, мыкӏэ драмэ ирехъу, Унэ лъапӏэ жери адыгэ театрым куэдрэ, куэдрэ и лэжьакӏуэу, спектакль гъуэзэджэ куэд игъэувауэ, театрым и унафэщӏу илъэс куэдкӏэ лэжьауэ, Министерствэ культурэ жыхуэтӏэр илъэс куэдкӏэ зэрихьауэ, Пырэ Руслан и ахърэт нэху Тхьэм ищӏ, абы игъэувауэ спектакль куэд ди театрым къыщыдогъэлъагъуэ. Мис абы Унэ лъапӏэр, мыкӏэ Къэрмокъуэ Мухьэмэд и ӏэдакъэщӏэкӏыу Лъагъуныгъэм и къарур, мис ауэдэ дэ дэ нэхъ лъэпкъым къытпэгъунэгъуу, дэ ди лъэпкъэгъухэм нэхъ зыхащӏэу, нэхъ яфӏэфӏу, дэ ди щӏыпӏэм щыщ драматургхэм нэмыщӏкӏэ хамэ къэралхэм ятхауэ, хамэ къэралхэм я драматургхэм я ӏэдакъэщӏэкӏыу Цӏыхухъур, цӏыхубзыр, хьэдэ мыцӏыхур жери, мис ар спектакль гугъуу мис ауэдэу къокӏуэкӏ. Европей драматургхэм ятхауэ Трактир гуащэ жери мис ауэдэ спектакль. Мыдкӏэ лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым хуабжьу хуэлэжьауэ Нало Заур и ӏэдакъэщӏэкӏыу ӏэфӏынэ и нэ фӏыцӏитӏыр жери мис ауэдэ лэжьыгъэм тещӏыкӏауэ спектакль хъарзынэ илъэс куэдкӏэ дыщыджэгуащ. Абы щӏалэ роль, цӏыхухъу роль нэхъыщхьэр мис абы щызгъэзэщӏа. Иджыблагъэ мы Хэку зауэшхуэ екӏуэкӏам теухуауэ А зори здесь тихие, адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ пшэплъхэр щыдаущыншэщ, жери урыс тхакӏуэшхуэм итха лэжьыгъэшхуэ, абы дунейм къэралу тету лъэпкъам кино тращӏыкӏауэ, зауэшхуэм теухуа кино тращӏыкӏауэ, мис абы тещӏыкӏа спектакль дгъэуващ куэд щӏаӏымэ. Аращи, сэ спектакль куэд згъэзэщӏащ икӏи согъэзащӏэ. Япэ махуэ щыщӏэдзауэ спектакль театрым дгъэзащӏэхэм щыщ зытхухым, зыхыблым, зыбгъупщӏым нэс сыщыхэт щыӏэу, мис ауэдурэ спектакль куэдым сыхэтрэ къокӏуэкӏ. Хъарзынэ фӏыт. Театрым щынэмыщӏауэ кином улэжьащ. Нтӏэ. Нтӏэ, урысыбзэм, урысыбзэ кином Белый песок жыпӏэмэ, Пшахъуэ хужь, Невиновен, Нтӏэ. Емкуж, нтӏэ, мыст Емкуж Анзорым и фильмым иужь дыдэ Понаехали, Султан Ураганым и фильмыр, Нтӏэ. ар мы гъэм къикӏауэ щытщ. Нтӏэ. Мы кино, мы кинохэм гъэунэхур дауэ уеплърэ? Мы кино теухуауэ сэ иджысту кино зытӏущым я цӏэ къитӏуащ, ауэ иджыри Нэгъуэщӏи щыӏэщ, нтӏэ. Нэгъуэщӏ щыӏэщ. Япэ дыдэрауэ, Лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ жери Къэрмокъуэ Мухьэмэд, адыгэ тхакӏуэшхуэ, абы и ӏэдакъэщӏэкӏ Лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэр, ар япэ дыдэ мы дунейм адыгэбзэкӏэ дгъэзащӏэу, ӏыхьищу, серие жыдоӏэ, ӏыхьищ хъууэ япэ дыдэ дунейм адыгэбзэкӏэ къытехьа фильмыр аращ. Мис абы щыщӏэдзауэ, абы кӏэщӏу Шырэ жери, мис ар пщӏыхьэпӏэмрэ нахуапӏэмрэ и зэхуакум къыщыхъу пӏейтеиныгъэхэм теухуауэ, ари япэ дыдэ адыгэбзэкӏэ сыхьэт ирикъуу, полнометражнэ жаӏэ, сыхьэт ирикъур кино нэс жыхуаӏэ, зы кино, зы сыхьэт ирикъуу япэ дыдэ адыгэбзэкӏэ псалъэу кино, телепостановкэ дунейм къытехьар аращ. А гъэхэм кърихьэлӏэу Щоджэнцӏыкӏу Алий концлагерь жыхуэтӏэм гугъу зэрыщехьахэм, мис абыхэм теухуауэ нэхъ гъэкӏэщӏауэрэ мис ауэдэу трахахэм сыхэтащ. Мыдкӏэ дэ ди къэралым и къэрал къалащхьэ Мэзкуу жыдоӏэ. Кино теухуауэ нэхъ къару нэхъыбэ дыдэ здэщыӏэр Мэзкуущи, мис а Мэзкуу щыӏэ Киностудиехэм мис абыхэм къикӏауэ фильм зыбжанэм сыхэтащ, ауэ ахэр интернетым илъми ауэдэу бгъуэтынукъымэ. Абы нэмыщӏкӏэ кино техыным хуеджауэ, кино техыныр ӏэщӏагъэ яхуэхъуауэ иджысту щӏалэгъуалэ хъарзынэхэр диӏэщ. Мис абыхэм трахауэ Нарт Хэку жери, мис ари интернетым илъщ. Ар кӏэщӏу зытеухуар, абы и хъыбар Тӏэкӏу къэсӏуатэмэ сфӏэфӏщ, нобэрей дунейм нэхъ дызыгъэпӏейтейхэм щыщ лъэпкъышхуэмкӏэ ухэпшахъуэрэ уи анэдэлъхубзэр пӏэпыхуа иужькӏэ, уэ уи анэдэлъхубзэм и гъусэу уи адыгэ гупсысэри лъэныкъуэ егъэза мэхъу. Мис а фильмыр ара зытеухуар. Щӏалэщӏэ анэдэлъхубзэр зыӏэпыхуа, зи адыгэбзэр фӏыуэ зымыщӏэжыр, мис ауэдэу кӏэгъуэпшагъуэкӏэ гъуэщауэ, Кинор зыгъэхьэзыра щӏалэм хъарзынэу къигъэлъэгъуащ, зыфӏэгъэщӏэгъуэну абы еплъын щыӏэхэмэ, интернет, ютуб каналым итщ. Фильмым зэреджэр Нарт Хэку, Нарт Хэку. Аращи, кино и лъэныкъуэкӏэ зы мащӏэ цӏыкӏукӏэ къыщӏэддзами, нэхъ иныӏуэмкӏэ дыӏэбэжу щытми, зы пщыкӏутхухэм щӏигъу, щӏигъуу пӏэрэ? Мис ауэдэу фильм куэдым сыхэта сэ, мащӏэкъымэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, кино и лъэныкъуэкӏэ лэжьыгъэ куэд Си насып къекӏэрэхъуэкӏри, лэжьыгъэфӏ куэдым сыхэтащ, цӏыхушхуэ куэдым садэлэжьа. Утыку, мис нобэрей, нобэрей утыкум илъэс тӏощӏ хъуауэ, мис а лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ жыхуиӏэм цӏыхур йоплъ. Абы цӏыхур узгурыӏуэн щхьэкӏэ, цӏыхум и псэукӏэм, цӏыхум и къежьапӏэм, и къежьэкӏэм теухуауэ сэ куэд щызэхуэхьэсауэ щытщ. Мис иджыпсту илъэс тӏощӏ ипэкӏэ дызэӏэбэкӏыжу щытмэ, дэ дыщӏалэу щытащ. А гъэхэм къалъхуахэр дэ иджыпсту ди ныбжьым иту, дэ дысабийуэ мис мы кином деплъауэ щытащ. Дэ ди адэ-ди анэр мис мыбы еплъу щытащ, жаӏэурэ нобэ къыздэсым щӏэупщӏэурэ къокӏуэкӏ. Мис Нарт Хэкум щыщ пычыгъуэщ мис мы иджыпсту къэплъа мис. Итӏанэ театр и лъэныкъуэкӏэ мис мыбыи тӏэкӏу сытепсэлъыхьыну сыхуейт, Нарт. Театрыр жанрхэм тепсэлъыхьа, комедие, драмэ псоми тепсэлъыхьащ, ауэ псом хуэмыдэжу уи театраплъэр цӏыкӏуу щӏэдзауэ гъэсэн хуейщ. Аращи, дэ ди адыгэ сабийхэм едгъэлъагъун щхьэкӏэ, ди адыгэ сабийхэр фӏы и лъэныкъуэкӏэ спектаклым и хъугъуэфӏыгъуэхэр зиӏисыр зыхащӏэу, ялъагъуу щытын щхьэкӏэ, Адыгэ таурыхъым къытещӏыкӏауэ Мыщэ и къуэ Батыр. Псалъэм папщӏэ, адэкӏэ дыӏэбэнщи, Къуийцӏыкӏу теухуауэ таурыхъым тещӏыкӏауэ, сабийхэр иридгъэсэну сабий спектакль зыбжанэ адыгэ театрым дгъэзащӏэу мис ауэдэу къокӏуэкӏ. Дэ балигъым и закъуэкъым, цӏыкӏуу къамылъху ин хъуӏым. Сабийуэ щӏэдзауэ театр искусствэм хуэгъэсэн хуейщ, театр искусствэм ешэлӏэн хуейщ. Аращи, сабийхэм хуабжьу мис ауэдэу мыхьэнэшхуэ зэриӏэр къыдгурыӏуэу сабийхэм щхьа спектакль догъэув. Фӏы дыдэщ, хъарзынэщ. Нтӏэ, мы кином къэдгъэзэжмэ, Невиновен фильмым адыгэбзэкӏэ дауэ жыпӏэну мыкъуаншэ жаӏэ. Мыкъуаншэ. Мыкъуаншэ. Хейщ жыпӏэнщ, мыкъуаншэ жыпӏэнщ. Хей, адыгэбзэ дыдэкӏэ хейрауэ къыщӏэкӏын нэхъ хуэфащэр. Лажьэ зимыӏэ, лажьэ, лажьэ зыкӏэрымылъ. Мис ауэдэу. Нтӏэ. А мы фильмым уэ уактер нэхъыщхьэу ухэтащ. Айтэч роль уиӏэу. Айтэчым и и хьэл-щэн къыщыхуэныгъэр дауэ къыбубыда зэрыхъуар? Айтэчым и ролыр, абы и образыр Къапщтэмэ, лъэпкъ къэскӏэ езым лӏыхъужь иӏэхэр. Лъэпкъым уи сабиигъуэм щыщӏэдзауэ и хъыбар къыпхуаӏуатэу, нэхъыжьхэм я цӏэ къраӏуэу. Аращи, цӏыху, сэ си щхьэкӏэ къэсщтэнщи, балигъыпӏэм ущынэсам дей лӏыхъужьыр зэрыщытын хуей хьэл-щэным ухуэхьэзыру ухуокӏуэ абы. Аращи, адыгэ лӏыхъужьыр лӏыхъужькӏэ зыхуэбгъазэу и цӏэр ину жыпӏэн щхьэкӏэ, абы хэлъын хуей хьэлхэм гурэ псэкӏэ сыхуэхьэзыру, щӏэныгъэкӏэ, акъылкӏэ сыхуэхьэзыру сыкъэсауэ жыпӏэ хъунущ. Иджы мис мы ролыр къохъулӏэн щхьэкӏэ, абы ӏэщӏагъэм къыхэтха хъугъуэфӏыгъуэхэр къыхэхыж, дэ дыкъызыхэкӏа лъэпкъым ди дэ ди нэхъыжьхэм дызэрагъэсар. Лей къызытехьэм укъыщхьэщыжын хуейуэ. Цӏыхурэ зыгуэркӏэ хузэфӏэмыкӏыу щытмэ, удэӏэпыкъун хуейуэ. Удэӏэпыкъуныр ар, ара адыгэ хьэлыр. Зылъэмыкӏым и жагъуэ пщӏыныр, уелъэпэуэныракъым лӏыгъэр. Зылъэмыкӏым удэӏэпыкъуфым, мис ар, мис аращ лӏыгъэр. Лей къызытехьам укъыщхьэщыжыфым, мис ара лӏыгъэр. Пэжымрэ пцӏымрэ зэхэбгъэкӏыфмэ, мис аращ лӏыгъэр. Мис ахэр псори зэхуэхьэсауэ Айтэч и образ жыхуэтӏэм хэлъщ. Итӏанэ езы фильмымкӏэ къэдгъэзэжынщи, мыбы Айтэч и ролыр нэхъ нэхъри гугъу щӏэхъур сыт? Мы дунейм фӏы фӏэкӏа хуимыгъэфащэу, и къуэшым и щӏалэ цӏыкӏу ауэдизу фӏыуэ илъагъур езым и псалъэкӏэ и псэр щыхахыну къалэшхуэм езым игъэкӏуа, езым и тегушхуэкӏэ. Езым и псалъэкӏэ, езым и тегушхуэкӏэ. Къалэшхуэм щӏэныгъэфӏ щызригъэгъуэтмэ, лэжьапӏэфӏ иӏэу щытмэ, лъэпкъым фӏыуэ сэбэп зэрыхуэхъуным, и унагъуэ и щхьэкӏэ сэбэп зэрыхъуным теухуауэ тригъэгушхуэри къалэшхуэ здигъэкӏуам абы лей къыщытехьэри, щӏалэ цӏыкӏум и псэр щагъэным щыгъуэ кӏуэуэ ар къишэжын хуейуэ, лажьэ имыӏэу абы и псэр зыгъэнар. къигъуэту абы тазыр трилъхьэжын хуейуэ мис ауэдэ псалъэкӏэ, ауэдэ унафэ и пщэм, и щхьэм хуищӏыжри, мис ауэдэу къалэшхуэм макӏуэ. Аращи, мы образым тыншкъым, ауэдэ образым бгъэдыхьэкӏэ куэд иӏэщи, а псоми и хэкӏыпӏэр къыбгурымыӏуэу щытмэ, ролым утегушхуэну гугъущ. Ролым узэрекӏуалӏэ лъагъуэм къудеймкъым, абы узэрекӏуэлӏам хуэдабзэу абы къыхэкӏыжыпӏэ. ӏуэху къэскӏэ, ӏуэху зыхэзэрыхьа къэскӏэ, ӏуэху зыфӏэна къэскӏэ езым и хэкӏыпӏэ умыгъуэту щытмэ, абы и хэкӏыпӏэр умылъагъумэ, абы и хэкӏыпӏэр къыбгурымыӏуэу щытмэ, ауэдэ ролым тегушхуэгъуейщ. Пэжщ, аращ, ара упщӏэр зэрызиӏэр. Иджыпсту мо пычыгъуэ къэдгъэлъагъунт мы фильмым щыщи, итӏанэ къэдгъэзэжын занщӏэу. Айтэч. Азэмэт яукӏащ. Нтӏэ, мис пычыгъуэ деплъащ мы нэтын фильмым. Тхьэ зэхуэхъу жытӏэн псоми ӏуэху ялъхьам, мыпхуэдэ дахэ, ӏуэху дахэ ящӏам псоми сэлам етхыжынс. Емкужи, Анзори, псоми, псоми сэлам етхыжынс псоми. Мо иджыпсту ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ упщӏэ яӏэми девгъэплъ. Си гуапэу, си гуапэу упщӏэм жэуап естыну. Псоми сэлам етхыжын яхыжхэ. Эльвира Нирова, Марзета Пшихачева, Сэлчук Балар, Левент, Молэ Левент, гуп махуэ фщи, фи пщащэфӏэ апхуэдэу итхащ, сэлам гуапэ. Сэлам Лианэ гуапэ Хьэуф, фызох. Хьэуф, Хьэуф, ари сэлам. Ди Уалейкум сэлам. Ахьмэдышхуэ артист нэхъыф, ди ди аращ, апхуэдэу итхащ. Нтӏэ. Фӏыгъуэу щыӏэр фи щхьэ ирикӏуэ, фӏыкӏэ зигу сыкъэкӏ дэтхэнэ зыми хуабжьу сывогъэгушхуэ, сывогъэлъапӏэ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Левент апхуэдэу упщӏэ итхащ, кино хьэмэрэ театр илэжьэныр нэхъ уфӏэфӏрэ? Тӏури фӏыуэ солъагъу, тӏури сфӏэфӏщ. Тӏури артист ӏэщӏагъэм епхауэ, актер ӏэщӏагъэм епхауэ щытщ, ауэ и зэхэлъыкӏэкӏэ къапщтэмэ, и гъэпсыкӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, тӏури зэтехуэкъымэ. Театрым езым и щэху иӏэжщ. Театрым уи псэрэ уи нэгурэ цӏыхум хуэгъэзауэ къытебгъэзэжу зыгуэр зэпхъуэкӏыфынукъым. Уэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ дунеягъэкӏэ къыщымыхъуу щытми, а образ зи гъащӏэ ӏыхьэ къэбгъэлъагъуэ цӏыхум и гъащӏэ ӏыхьэм, абы и гъащӏэ еплъыкӏэмрэ абы и гъащӏэ ӏуэтэкӏэмрэ укъытекӏыу къоплъ театрым къоплъыну къэкӏуам зыгуэркӏэ зыкъебгъащӏэ хъунукъым. Аращи, мис а лъэныкъуэхэмкӏэ къапщтэу щытмэ, театрыр нэхъ гугъущ. Театрым иджыпсту занщӏэу, аращ жыпӏэнур. Занщӏэу а ӏуэхугъуэ абдеж щекӏуэкӏым иджыпсту узэрыхуэхьэзырымрэ узэрыхуэфащэмрэ театраплъэм къыбделъагъу. Абы къытебгъэзэжу мыдей е сыщыуащ, мыдей е мыпхуэдэутэкъым зэрыщӏыну жыпӏэу апхуэдэ къыщекӏуэкӏкъым. Аращи, а ит зэманым уи ӏэщӏагъэм узэрыхуэхьэзырымрэ уэ роль бгъэзащӏэм узэрыхуэхьэзырымрэ занщӏэу уи гур зэӏухауэ, уи нэгур зэӏухауэ театраплъэм къыбделъагъу. Кином, киномкӏэ дыӏэбэнщи, кином къытебгъэзэжурэ зыгуэр бгъэзэщӏэж хъунущ. Абы и лъэныкъуэкӏэ тынш пхужыӏэнущ, ауэ кином плъагъурэ? Кином уэ пщӏэу хъуар мис а камерэм, объектив цӏыкӏунитӏым мис абы къызыщӏиубыдэм псори ибгъэхуэн хуейщ. Кином езым и гугъуехь куэд хэлъщ. Абы къарукӏэ гугъу узыдехьын хуей куэд хэлъщ. Псалъэм папщӏэ шым ушэсыфрэ? Машинэ къебгъэжыхьыфрэ, бгым удэкӏыфрэ, къэбжыхьыфрэ, фоч бгъэуэфрэ, убэнэфрэ, узэуэфрэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, кино щыхъукӏэ абы куэдым урохьэлӏэ. Аращи, кинор нэхъ, киноуаплъэм нэхъ и фӏэщ хъуну абы епха ӏуэхугъуэхэри куэд мэхъу. Аращи, зэщхькъым, театрым и зэхэлъыкӏэмрэ кином и зэхэлъыкӏэмрэ зэщхькъым. Тӏури гугъущ. Ауэ тӏум и гугъуехьри, тӏум и гугъури сфӏэфӏу, тӏури си псэм хэлъу, зым сыхэду зыр ӏэщӏыб схуэмыщӏыну, тӏури фӏыуэ слъагъуу мис ауэдэу щытщ. Фӏы дыдэщ. Эркан Озтурк, къеблагъэ Ахьмэд куэду сэлам узох. Уалейкум сэлам. Адыгэбзэ тӏэкӏу къыджеӏэн апхуэдэу упщӏэ итхащ. Усэхэм щыщ зыгуэрым щыщ къытхуеджэн. Мис Борис, Ӏутӏыж Борис и усэхэм зыгуэр къытхуеджэфыну пӏэрэ иджыпсту, хьэмрэ? Ныщхьэбэ апхуэдэу зэӏым тӏэуӏым и цӏэ къызэритӏуар, ӏутӏыж Борис и ӏэдакъэщӏэкӏыу зы усэ сыкъыфхуеджэнщ иджыпсту. Ди гуапэщ упсэу. Усэм зэреджэр, усэм зэреджэр анэпсэщ. Гупсысэм гупсысэ кърохъуэ. Гуузыр бгъэузым йотӏыхь. Анэпсэр быныпсэм къылъохъуэ, быныпсэр анэпсэм йопщӏыхь. Анэпсэр ар псынэщ, ар псысэщ, ар псатхьэщ, ар тхьэхэм я тхьэжщ. А тхьэр тщхьэщытыхукӏэ тхуэусэу дэ сытри тлъэкӏын ди гугъэжщ. Анэпсэр тщхьэщыкӏмэ итӏанэ, нэхъ щӏыӏэу мо дыгъэри къопс. Уэ псори бдэхуабэрт, си анэ, зэмыкӏури зэкӏу пщӏыфу ушхэпст. Гъэ плӏыщӏыр хэщӏауэ гъуэгуанэм, сэ гъащӏэм ар хьэкъ къысщищӏащ. Балигъ цӏыхур щыхъур, и анэр дунейм щехыж махуэр аращ. Упсэу, дахэщ. Мы усэмкӏэ усэр зи ӏэдакъэщӏэкӏ ӏутӏыж Борис анэм и лъагъуныгъэм кӏэух зэримыӏэр, анэ лъагъуныгъэм къарууэ къыпхилъхьэр зыхуэдизыр, анэм и лъапӏагъэр, анэ уиӏэхукӏэ мы дунейм и хъугъуэфӏыгъуэ псори узэриӏэр мы усэмкӏэ къигъэлъэгъуа. Нтӏэ, фӏы дыдэщ. Мо упщӏэ иӏэт Юля Бацуева, ауэ мис нэтыным щхьэкӏэ кӏэрыхуати, абы иужь феплъыжын щхьэмкӏэ ар ди Фейсбук напэцӏэм теувэнщ, итӏанэ ди Ютубми хэтынущ. Адэкӏэ Джамил Догъан адыгэбзэкӏэ махуэ А, губзыгъэ махуэ фигъэпсэу апхуэдэу итхащ. Мола упсэу Ахьмэд, Къардэн Джамили, псори сэлам къывахыжа апхуэдэу ратх. Уалейкум сэлам, сэри сэлам гуапэкӏэ зыхузогъазэ. Мис мыхуэдэ пшыхьхэм. Псалъэжьым дауэ жиӏэр, ӏитӏыр зэрыщӏэм зэротхьэщӏ, мис мыхуэдэурэ нэхъыбэрэ дызэрыщӏэу щытмэ, ди бзэри нэхъ хъума хъунущ, ди бзэм и хъугъуэфӏыгъуэри дэтхэнэ зыми къыдэкӏынущ. Аращи, иджыпсту мис мы ди нэтыным кърихьэлӏахэм псоми зэхахыу занщӏэу фӏыщӏэ псалъэкӏэ Нарт зыхуэзгъэзэну сыхуейщ. Егъэлеяуэ ӏуэхушхуэщ нобэрей махуэм, нобэрей гъащӏэм технологие жыхуэтӏэр къигъэсэбэпу дэнэ лъэныкъуэкӏэ щыӏэ адыгэри мис модэу зэригъэщӏэну, зы пшыхь уздэуэршэрыну, уи гум илъыр зыхуэпӏуэтэну, зыгуэркӏэ упщӏэ уиӏэмэ, зыр зым зыхуигъэзэну, адыгэ лъэпкъым къыддэгъуэгурыкӏуэ ди фӏыгъуэмкӏэ мис модэу дыздэгуэшэну мыр насыпышхуэщ. Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, Нарт егъэлеяуэ ӏуэхушхуэ, лэжьыгъэшхуэ, фӏыгъуэшхуэ зыпыщӏа ӏуэхущи, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Тхьэр зыпохъу, си къуэш, ӏейуэ си гуапэ хъуа. Ауэ иджыри си упщӏэ сыухаӏым. Иджыри зы упщӏитӏ сиӏэщ зэман уиӏэмэ. Нтӏэ, нтӏэ, сэ си зэманыр, ныщхьэбэрей си зэманыр лъэпкъым хуэгъэзащ, аращи, Тхьэр упщӏэу зыпохъу. щыӏэм. Тхьэр зыпохъу, ӏейуэ ди гуапэщ. Дытепсэлъыхьынщ, зыщӏэупщӏэхэм жэуап естынщ. Тэмэм. Нтӏэ, мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Хэкум зэращӏ фильмхэм я нэхъыбэм урысыбзэкӏэ ящӏ. Нтӏэ. адыгэбзэкӏэ адыгэбзэ фильмэхэм ящӏыфыну щхьэкӏэ сыту сыту пӏэрэ яхуэфӏэкӏуэну щӏыну хуей? Адыгэбзэкӏэ фильм нэхъыбэрэ трахмэ, къагъэлъагъуэмэ жыпӏэура, Нарт, уи Нтӏэ. упщӏэр? Yani Иджы гугъу щыту пӏэрэ? Yani псори адыгэбзэ ящӏым, урысыбзэ нэхъ ящӏ хэкум уеплъмэ. Араӏэ? Абы Yani нэмыщӏкӏэ киноиндустриер, киноиндустриер фи нтӏэ. лъэныкъуэм, фи хэкум псори нэхъ урысыбзэ макӏуэхэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, я нэхъыбэр псори мыст урысыбзэ мэпсалъэ, нтӏанэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэри мы Нтӏэ. кинохэм яплъынум щхьэкӏэ. Араӏэ? Аращ. Кином и зэхэлъыкӏэм тӏэкӏунитӏэ дытепсэлъыхьынщ. Нтӏэ. Кинорэ кино бгъэхьэзырын щхьэкӏэ мылъкушхуэ тыбогъэкӏуадэ. Аращи, кином къаруушхуэ хыболъхьэ, мылъкушхуэ тыбогъэкӏуадэ. Кином хэплъхьэр къыумылэжьыжу щытмэ, къыкӏэлъыкӏуэ кином утегушхуэфынукъым. Къыкӏэлъыкӏуэ кином утезыгъэгушхуэн хэплъхьа мылъкур къыхэпхыжын хуейщ. Аращи, кинор къызыгурыӏуэну цӏыхухэм йомыгъэлъагъуу щытмэ, къыхэщыпыкӏауэ укъызыгурыӏуэну цӏыху мащӏэ фӏэкӏа емыплъу щытмэ, къыхэкӏыжыр мащӏэ хъунущ. Итӏанэ къэрал дыщыпсэум, мы къэралышхуэм и киноиндустриер урысыбзэкӏэ къыдэгъуэгурыкӏуэу щытщ. Абы жиӏэм адыгэбзэкӏэ улажьэ мыхъуну, ауэ адыгэбзэкӏэ улажьэу щытмэ, адыгэбзэкӏэ фильм бгъэхьэзыру щытмэ, адыгэ мащӏэра къоплъыфынур. Урысыбзэкӏэ бгъэхьэзыру щытмэ, къэралым лъэпкъыу ису лъэпкъар къоплъыфыну. Мис, псалъэм папщӏэ, мы Невиновен фильмымкӏэ дгъэзэжынщ. Мы Невиновен фильмым мелуан пщыкӏубл еплъащ. Мелуан пщыкӏубл. Иджы адыгэу дунейм тетыр псори, псори къэдбжымэ, дауэдиз дызэрыхъур? Нэхъыбэ дыдэ щыпсэур Тыркуращ. Тыркум иужькӏэ Хэкуращ. Хэкум нэмыщӏкӏэ акӏэ Иорданием, Сирием. Мы дуней псом щикъухьауэ адыгэу псэу лъэпкъар зэрыжаӏэмкӏэ, мелуанитху, мелуанибл хъунри хэлъщ. Ауэ мы дунейм адыгэу тету лъэпкъар зыхэплъхьэу щытмэ, мелуан пщыкӏубл хъукъым. Абы адыгэбзэ зымыщӏэжи, абы сэ сщӏэ мыгъуэрэ, иджыри кино еплъыну зи ныбжь нэмысаи е кино еплъыну ныбжькӏэ хуэмеижи куэд ӏей хэтщ. Аращи, мелуан пщыкӏубл зы фильм еплъын щхьэкӏэ, уакъызэрыгурыӏуэ бзэкӏэ дунейм къытехьэу щытмэ, нэхъыбэ къоплъыфыну. Аращ ар зэрыщытыр, ахъумэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ иӏэкъым абы. Абы къикӏкъым уи бзэр фӏыуэ умылъагъуу, хьэмэрэ уи бзэм урилэжьэну ухуэмейуэ. Уи лэжьыгъэр цӏыху нэхъыбэм къагурыӏуэн щхьэкӏэ, ялъагъун щхьэкӏэ, мис ауэдэ лъэныкъуэкӏи лэжьыгъэр нэхъ пхуогъэкӏуатэ. Гурыӏуэгъуэщ, пэжщ. Адэкӏэ адыгэ кино лэжьыгъэр дэнэ щыту иджыпсту? Дэнэ щыт иджыпсту? Адыгэ кино жыпӏэмэ, плъагъурэ, мы адыгэ кинор иджыпсту мы Къэбэрдей Балъкъэр Республикэ дыщыпсэум къэтщтэнщи, щӏалэ зыбжанэ кино и лъэныкъуэкӏэ мэлажьэ. Ауэ кино мис мыбдеж щагъэхьэзыр жаӏэу сэ киностудие щхьэхуэ гъэхьэзырауэ, абы теухуауэ цӏыху бжыгъэшхуэ зыхуэхьэсауэ, зыхуэшэсауэ, абыхэм щылажьэ хуэдэу щыткъым. Зы кино гуэр, зы ӏуэхугъуэ гуэрым тепсэлъыхьыну, зы ӏуэхугъуэ гуэр дунейм къытехьэну хуейуэ къыщрахьэжьэм дей, а ӏуэхугъуэр, а лэжьыгъэр бгъэзэщӏа хъун щхьэкӏэ узыхуэныкъуэ ӏэщӏагъэлӏхэмрэ абы бгъэджэгунухэмрэ мис абыхэм уагурыӏуэнура, мис ахэр зыхуэпшэсынура. Мы къалэшхуэхэм киностудие жыдоӏэ, мис ахэр зэрыщыӏэм хуэдэу цӏыху бжыгъэшхуэ щылажьэу, а цӏыху бжыгъэшхуэм я лэжьыгъэри, я мылъкури, я улахуэри псори абы епхауэ къалэшхуэхэм зэрыщыӏэм хуэдэу мы дэ дыщыпсэу республикэ цӏыкӏум щыткъым. Абы унэсын щхьэкӏэ лэжьыгъэшхуэ пщӏэн хуейщ. Мис иджысту мо сурэт къэвгъэлъагъуэм мы къэралышхуэ дыщыпсэум кинофестиваль нэхъыбэ дыдэ, кинофестиваль нэхъ ин дыдэхэр езыгъэкӏуэкӏ урыс щӏалэ Новожилов. Мис ар мы Налшык къалэм кинофестивалышхуэ щригъэкӏуэкӏт. Щӏалэмрэ сэрэ дызэрыцӏыхути, мис мы лъэпкъ сыкъыздэкӏуам, мы республикэ сыкъыздэкӏуам я фащэ сщыгъыу кинофестивалыр къызэӏусхыну сыхуейщ щыжиӏэм, мис ауэдэу адыгэ фащэ щедгъэтӏэгъа. А мы фестивалым апхуэдэу видео кӏэщӏ щыӏэщ. Нтӏэ, мис фестивалым щыщ пычыгъуэщ мыр. Нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мыпхуэдэу мис театрым къэдгъэзэжмэ, уэ жыпӏащ мо коронавирусым щыщӏидзам щыгъуэ, карантиным зэрыщӏидзам театр тӏэкӏу нэхъ ямыгъэлэжьэфу щыт, ара? Тӏэкӏу нэхъ цӏыхур нэхъ мащӏэу. Абы плъагъурэ, а зэманыр зыщхьэщыхауэ зыгуэрурэ къекӏуэкӏащ. Узыр нэхъ гуащӏэу щыщыӏэм щыгъуэ, зыри лэжьапӏэ кӏуэну хуимыту, зыри унэм къыщӏэкӏыну хуимыту нэхъ гуащӏэу узыр къыщыкӏуатэм щыгъуэ, зы зэман гуэркӏэ зыпыдмыгъэуэ мыхъуу зыпыдгъэуащ. Итӏанэ лэжьыгъэм щӏэддзэжри, цӏыху къыткӏэлъыкӏуэну иджыри хуит дамыщӏауэ, ауэ дэ лэжьапӏэ дыдэкӏыжыну дыхуитт. Зи ныбжьыр хэкӏуэта илъэс хыщӏрэ тхурэ хъуахэр, абыхэм узыр нэхъ яхуэлъэщи, ахэр фымыгъэлажьэ, нэхъ щӏалэхэр, ныбжькӏэ нэхъ щӏалэхэр, зи узыншагъэ нэхъ быдэхэр лэжьапӏэм фыдэкӏыжи, фылажьэ, лэжьыгъэм фыпэрыхьэжыну хуит фыдощӏ, жари, мис ауэдэу щӏэддзэжри, спектакль зыбжанэ дгъэхьэзыра апхуэдэу дыдэсыхукӏэ. Зритель къэкӏуэну къакӏуэ мыхъуну, ауэ театрым артист щылажьэхэр лэжьапӏэм дыдэкӏыжри, спектакль зыбжанэ дгъэхьэзыра. А илъэсым Мис а пандемиер зыщхьэщыхаурэ къокӏуэ щӏыжысӏэр аращ. Ауэдэу хуэм цӏыкӏуурэ узыр тӏэкӏунитӏэ текӏуэтщ, цӏыхухэр зыхыхьэн, цӏыхухэр зыкӏэлъыкӏуэн щӏадзэжри, театрым къакӏуэ цӏыхухэри хуэм цӏыкӏуурэ къаутӏыпщыжа. Куэд щӏыхьэну хуимыту, цӏыху щэныкъуэ зэуэ къыщӏагъахьэу, ахэр гъунэгъуу зыбгъэдэмысу, я зэхуаку, моуэ цӏыху зыбжанэ зыдэхуэну зэхуаку, я зэхуакум дэлъ хуэдэурэ, мис ауэдэу хуэм цӏыкӏуурэ лэжьыгъэм дыпэрыхьэжа. Аращи, а илъэсыр зыщхьэщыхауэ, узыншагъэ теухуауэ и зэран къыдэмыкӏын хуэдэу, дэри цӏыхум зэран, ди зэран емыкӏын хуэдэу зыщхьэщыхауэ, мис ауэдурэ лэжьыгъэр дымыгъэкӏуэдыжу, хэдмыгъэкӏуэдэжу, мис ауэдэу лэжьыгъэм дытемыкӏыурэ дыкърокӏуэ. Иджысту мис тӏэкӏу нэхъ хуит хъужауэ цӏыхур нэхъыбэу зыкӏэлъыкӏуэ хъужащ, цӏыхухэр нэхъ театрми хуэзэшаи хэтщ, цӏыху зыкӏэлъыкӏуэм хуэзэшаи хэтщ. Иджысту театраплъхэр нэхъ Театрым некӏуэлӏэжу, театрым нетшэлӏэжу щӏэддзэжахэр. Хъарзынэ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, сыт хуэдэ спектаклхэр пӏалъэу фиӏэну мы театрым иджыпсту? Театрым мис къапщтэмэ, пщыхьэщхьэ зыбжанэ ипэкӏэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, адыгэ лъэпкъым хэкӏауэ, Францием щыпсэуауэ, Дуней псом и цӏэр ину къраӏуауэ Людмила Черина жиӏэу къэфакӏуэшхуэ щыӏам теухуауэ спектакль куэд щӏакъым зэрагъэуврэ. Мис ар махуэ зыбжанэ ипэкӏэ узэӏэбэкӏыу щытмэ, Адыгэ театрым щагъэлъэгъуащ. Черкесская Жизель, Шэрджэс пщащэ Жизель спектаклым зэреджэр аращ. Дэ спектакль, псалъэм папщӏэ, зы мазэм къэдгъэлъэгъуа спектаклхэр къыкӏэлъыкӏуэ мазэм нэгъуэщӏ спектакль къыдогъэлъагъуэ. Нетӏэ зэрыжысӏащи, театр, дэ ди театрым спектакль тӏощӏым щӏигъу хьэзыру щыдиӏэкӏэ, зы мазэми мазитӏми псори къыпхуэгъэлъэгъуэнукъым. Зы мазэм къриубыдэу спектакль зыплӏытху къэбгъэлъагъуэ, адрей къыумыгъэлъэгъуахэм щыщ къыкӏэлъыкӏуэ мазэм къыбогъэлъагъуэ. Мис ауэдурэ илъэсым улэжьэхукӏэ иджыри спектакль зыбжанэ, зыплӏытху, зыщыплӏ къызэрыдэхъулӏэм теухуауэ спектакль щӏэщыгъуэ, спектаклыщӏэ къыхыдогъахьэри, мис ахэри дгъэлъагъуэурэ докӏуэкӏ. Аращи, зы мазэм къэдгъэлъэгъуар къыкӏэлъыкӏуэ мазэм къытедгъэзэжу ауэдэу щыткъымэ. Спектакль дгъэлъагъуэхэр зэтхъуэкӏыурэ, щӏэщыгъуэ ящыхъун хуэдэу театраплъэхэр зым сытым дей еплъу темызэшэн хуэдэу Кӏэщӏ-кӏэщӏурэ зэдгъэплъ спектаклхэр тхъуэжурэ дыкъокӏуэкӏ. Хъарзынэ. Мо иджы зы упщӏэ сиӏэт, къэкӏуэну проектхэм, лэжьыгъэхэм уи мурадхэм жыпӏэтэмэ ди гуапэт. Сыт хуэдэ лэжьыгъэм ухыхьэфыну? Къэкӏуэну, къэкӏуэну лэжьыгъэхэм сэ псалъэм папщӏэ мы упщӏэм и жэуапыр Жэуапым сытекӏыу къыпщымыхъу, ауэ мы театр жыхуэтӏэр гупу узэдолажьэри. Зы цӏыхум, зы цӏыхур зыхуэныкъуэ е зы цӏыхур зыхуейкӏэ лэжьыгъэр къыхэхауэ щыткъымэ. Иджы зы лэжьыгъэщӏэ гуэр къыщыпщтэнум дей артист роль зэбгъэзэщӏэнухэр, абыхэм я ныбжькӏэ, абыхэм я ӏэзагъэкӏэ, А спектаклым нобэрей гъащӏэкӏэ, нобэрей дунейкӏэ уеплъу щытмэ, абы сэбэпынагъыу пылъымкӏэ, лъэныкъуэ куэдкӏэ уогупсыс. Театрым къыхэщыпыкӏауэ художественный совет жеӏэ. Театрым и къэхъукъащӏэхэм унафэ тезыщӏэну цӏыху зыбгъупщӏ къыхэхауэ щытщи, мис ахэр зыхуос лэжьыгъэхэм ухоплъэри, зэгъусэу къыхэпхуращ. Ауэ сэ упщӏэр, сэ си щхьэкӏэ къысхуэгъэзауэ упщӏэм мис мыуэдэ жэуап естыну сыхуей. Театрым нобэрей махуэкӏэ, нобэрей дунейкӏэ зыхуэныкъуэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ къищтэми, а лэжьыгъэм сэ сыхэтынущ. Мы ӏэщӏагъэм срилэжьэхукӏэ, адыгэ театрым сыхуэлэжьэхукӏэ, сэ лэжьыгъэ зыхэдз сщӏыӏымэ. Лэжьыгъэу къысхуагъэфащэр, театрым лэжьыгъэу къищтэу хъуам, си зэфӏэкӏыу хъуар хэслъхьэу, сфӏэфӏу, си нэ, си псэу жыхуиӏэм хуэдэу, дэтхэнэ зы лэжьыгъэми сыхэтыну, лэжьыгъэр къызэхъулӏэу щытмэ, акӏэ нэхъри тегушхуэн, нэхъри сытезыгъэгушхуэн къару къысхилъхьэу мис ауэдэу лэжьыгъэм сыбгъэдэтщ. Тхьэм къару уит, упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу. Упсэу. Мо икэм деж мо мыпхуэдэу упщӏэ сиӏэт, ауэ яни хэхэс хэкум хэкурысхэми хэхэсхэми адыгэ лъэпкъым хуэзауэ сыт яжыпӏэфыну иджыпсту утыку узот? Хэкурысми хэхэсми псоми хуэгъэзауэ сэ жысӏэнур, япэ дыдэрауэ узыншагъэ быдэ, Тхьэм псоми къывит. Унагъуэкӏэ, фи лэжьыгъэкӏэ ехъулӏэныгъэ Тхьэм къывит. Ауэ псоми лъэпкъым къэдгъэсэбэпыну мис мыуэдэ зы ӏуэху еплъыкӏэ бжесӏэну сыхуейщ. Нарт, нетӏэ уэ пхуэгъэзауэ жысӏара, нобэрей гъащӏэм щыӏэ технологиер къэдгъэсэбэпурэ дэнэ щыӏэ адыгэри нэхъыбэрэ дызэрывгъэлъагъу, нэхъыбэрэ дызэрывгъащӏэ. Цӏыхурэ щыздэуэршэрым деж, и гум илъыр къыщиӏуатэм деж и ӏуэхур зытетыр щищӏэр. Уэ уздэмыуэршэрауэ, уэ уи гум илъыр къыумыӏуэтауэ, уи адыгэгъум, уи лъэпкъэгъум, дэнэ щыпсэуми, дэнэ щӏыпӏэ щыӏэми, сыт хуэдэ ӏуэхукӏэ и гъащӏэр имыгъакӏуэу щытми, уздэмыуэршэрауэ уи гум илъыр къэпщӏэнукъым. Аращи, нэхъыбэрэ дызэрывгъащӏэ, нэхъыбэрэ дызэрывгъэлъагъу. Дэ зы адыгэпсэ тӏутщ. Дэ ди лъынтхуэм псоми зы адыгэлъ ирокӏуэ, дэ анэдэлъхубзэу адыгэбзэ тӏурылъщ. Аращи, мы дунеишхуэм дымыкӏуэдыжу, дэ дыкъызытепщӏыкӏа ди лъэпкъ илъэс мин бжыгъэ къэзыгъэщӏам нобэрей махуэм къихьэса хъугъуэфӏыгъуэхэр хъума хъун щхьэкӏэ, дэ езым ди ӏуэхур дэ езым дгъэкӏуэтэжын хуей. Ди бзэ хъурэ, дэ дрипсэлъэжын хуейщ. Ди хабзэ хъурэ, дэ езым зетхьэжын хуейщ. Ди ӏуэху еплъыкӏэ хъурэ, а ӏуэхур дэ езым тщӏэжын хуейщ. Аращи, мис абыкӏэ дэтхэнэ си лъэпкъэгъуми, хэкурысми, хэхэсми, псоми дэтхэнэ си зы лъэпкъэгъуми мис абыкӏэ зыхузогъазэ. Нэхъыбэрэ дызэрывгъащӏэ. Ди гум фӏы илъымкӏэ дыздэвгъэгуашэ. Фӏыр бгуэшмэ хохъуэ, фӏыр бгуэшкӏэ хэщӏмэ. Фӏыкӏэ дыздэвгъэгуашэ. Тхьэр къыпхуэхъу, нтӏэ. Ахьмэд, си жагъуэщ, ауэ нэтыныр икэм деж нэсащ. Тхьэр къыпхуэхъу жытӏэнщ, зэман зэрыӏуам хуэдэу ди нэтыным ухыхьам щхьэкэ ӏейуэ куэду ди гуапэ хъуащ. Тхьэр къыпхуэхъу, си къуэш лъапӏэ. Сэ езыр хуабжьу сыдекӏэ лъапӏэныгъэщ. Дэнэ лъэныкъуэкӏэ щыӏэ адыгэми, мис мы телелъэмыжыр къэбгъэсэбэпу сэ зыфхуэзгъэзэну, мис ауэдэ гъуэтыгъуэ сызэрихуар сэ сыдекӏэ насыпышхуэщ. Ар сэ сыдекӏэ лъапӏэныгъэщ. Фӏыгъуэкӏэ, фӏыгъуэкӏэ куэдрэ зэрыщӏэн, зыӏущӏэн, дэтхэнэ зы адыгэми и зэфӏэкӏым дэ ди щхьэм къыдэхъулӏам нэхърэ нэхъ ину дыщыгуфӏыкӏыну мис абыкӏэ зыхузогъазэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэр къыпхуэхъу иджыри зэ хъеркэ дызэхуэзэнщ, Тхьэм жиӏэм, узыншэу щыт. Си гуапэу сытым деи сыкъеблэгъэнущ, фӏыкӏэ дызэхузэ. Упсэу. Та ди нэтыным еплъахэм куэду сэ фыпсэу жытӏэнщ. Тхьэр къыфхуэхъу ныщхьэбэ фи ди нэтыным фыщыӏам щхьэкэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм къэблэгъам щхьэкэ ари ди гуапэщ Тхьэр къыфхуэхъу. Джи мы нэтыныр мыпхуэдэу ди жагъуэ сыдоух. Ауэ мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ дызэхуэзэжынщ, хьэщӏэ лъапӏэ диӏэнущ. Абы щӏондоху адыгэ лъэпкъ дэнэ ущыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу щыт.